Ningkan trok sikep rap hokep kepleng British ari deng pen kejok arni ke theka talon along India Prime Minister Narendra Modi anparta Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma tumpen kapangdak adon tinta tirangga ma di Indian National Flag ketar ponjiaphan kapin khat pon ateng pen India angkang pi anparta Assam along a district tin along ta Azadi ka Amrit Mahotsav pen har ghar tirangga putha kapache thangasai kedeng pon Lason si Karbi Anglong arlo dipu Bokajan Hauraghat lapen pregjam ronggrup arlo along anta methang ki dogethak alongri kejokwan arni mate ningkan trok sike brapho ke pleng British arideng pen kejokwan arni ningkarong pen India phan man peng chipi pen ningche parong nangji pu pen Azadi ka Amrit Mahotsav pu athepi en ponsi bike scooty kepache jeng asai kedeng pon Karbi Anglong BJYM atumpen patir piponsi Azadi ka Amrit Mahotsav pu athe pipen har ghar tiranga putha Karbi Anglong BJP asa hemalong pen MLA Bidya Singh Ingleng pen ingpudunsi humpharo isi sosea bike scooty pache jengsi har ghar tiranga puthak pen pache thangpon Bharatiya Janata Yuva Morcha hin pen se patir pipon lo lapen pini son bike rally bang da Karbi Anglong chot lapuson takali all India sitame bike rally bang dobom lo pen dak Assam long sitame long tina district long sitame dobom lo lason thak thak pini Karbi Anglong long sitame etum LAY sini etum bike rally bang padupon lo pini bike rally phai ke gadu gabe bang pharoi si ke soset chaji pharoi sira pickup anbak lapuson doji ason Bangso bike rally BJP methangasa hempen chengponsi manja anpale dampen puthot nangchiruisi dipuahi thimalom Azadi ka Amrit Mahotsav athepi atengpen har ghar tiranga puthak humpharo sose bike scooty pen pache jengponsi pache thang padopon sila lo ni tum la Pini son bike rally piposi donang kok ma plutang te 75 years India mahang ketek pinian mate non ke bangji 15 August ani ke choklo lasi bangso 75 years an tum India ke jokwan along tum ningkarong chipidun se pini son bang ni tum bike rally bang ni tum padupon lo thema India long se tum sitame do pina pot India phan kaching hon India phan manpeng kachipi abang gelitum kenang sot pumatha si la isi awareness pu ason soni tum pudam lo methanga along ri phan singhon nangji pu la so phan ke matha dam sini tum mate Azadi ka Amrit Mahotsav pu la so atepi pen en sini tum pini bike rally bange padupon lo Bangso hod MLA Bidya Singh Ingleng Karbi Anglong BJP Maipu Dhon Singh Teron EM Madhuram Lekthe MAC Kacherong PP MAC P Rengma BJP claim rapet asongja po songja pietum pencenglok pregjam ke theke dingatum chetongru son thotsi bogajana hawarlong setame pregjam andimalong Azadi ka Amrit Mahotsav saideng pon Bokajan CCI fil along pen pangcheng pon bangso Azadi ke Amrit Mahotsav asai ke deng pon ahot Sarupathar Mandal Borjan Mandal pen Bokajan Mandal BJYM atum pensi cepatir pipon lo Bokajan pen Ananterang Karbi Anglong live